Ühesõnaga teemaks on siis kolm ainsus ja seda siis mitte niivõrd sellise akadeemilise teoloogia poole pealt eelkõige, nagu Liivika ütles, mitte minna see liialt abstraktsiooni selle teemaga, vaid proovides kõik sellised süvateoloogilised seisukohad näidata sellisena, et kuidas on tegemist millegi väga-väga praktilisega, millegagi, mida me tegelikult tegeleme oma igapäeva elus ja võib-olla vajaka meil kõigil ehk jääb või sellest, et me ei pööra tähelepanu ja me ei märka ja täiustada seda kõike, mida me tegelikult igapäeva elus ise teeme, teiste poolt kogeme, ongi siis võimalik sellega, et me märkame ja paneme tähele. Et põhimõtteliselt, kui alustada teemad kolmainsusest, kolmainu jumalast, et siis võib-olla hästi lihtsalt saab öelda niimoodi alustuseks, et elu on suhted. Elu on suhted, elu on suhe, elu on hoiakud ja miks on elu suhted, siis uhe, hoiakud? Seda sellepärast, et Jumal on suhted. Jumal on suhted ja tänu sellele meie eksisteerimine või meie olemine siin on ka üks ainus suur suhe. Suhe kaas inimesega, suhe loodusega, suhe põhimõtteliselt kõigega, mis on elav ja mis ei ole elav. Nüüd kolmainsus, kuidas on kolmainsus suhe või suhted? Tegemist on väga siis sellise peenikese asjaga, mida on erinevad õigeusu isakesed ja emakesed läbi aegade siis vastavalt kontekstile ja vastavalt sellele, et kuidas või mis kontekstis on vastav küsimus esile kerkinud, on sellest ikka ja jälle püüdnud rääkida. Ja miks? Sest nagu ma ütlesin, tõepoolest kolmainsus see on mitte ainult meie elu alus, vaid põhimõtteliselt on see kõige alus, seal hulgas ka teoloogias. Kui üldse teoloogias, siis nii-öelda akadeemilise teoloogia mõistes midagi rääkida, peaksime pilgu pöörama kolmainu poole. Nüüd enne kui rääkida sellest, et kuidas siis on kolmainu Jumale just selline suhted, siis võib-olla kõigepealt tasuks ära öelda, eelkõige muidugi minu poolt, kahte asja. Et kõigepealt üks asi, mida kõik siis sellised usus kogenud või ja seetõttu, mitte lihtsalt usus, vaid ka elus kogenud inimesed ütlevad, on see, et kui me räägime Jumalast, et siis me tegelikult kirjeldame kirjeldamatut. Nüüd, kuidas siis on võimalik see paradoks, et samal ajal me kogu aeg räägime Jumalast, püüame kirjeldada. Ja kuidas see on võimalik? Võimalik on see siis niimoodi, et kolmainus Jumal või Jumal on meile suhetena ilmutanud läbi Kristuse. Ehk siis läbi oma teise isiku kolmainsuse sees. Et enne kui ma lähen selle juurde, et õige napilt rääkida Kristusest ja sel just nagu siis kolmainu valguses, siis ma, et oleks mõistetav, on nii, et ütlen seda, et siis õigeusu kirik kogeb kolmainsust ja on selle sõnastanud, siis on selle sõnastanud niimoodi, et meil on kolm isikut, et me kogeme kolm isikut kolmainsuses, kellel on üks ühine olemus. Et see on põhimõtteliselt kõige alus. Et kolmainsus tähendabki siis seda, et Jumalas on kolm isikut ja see ainsus tähendab seda, et nad jagavad ühte olemust. Et üks levinumaid isakeste selliseid piltlike selgitusi selle kohta on see,
et nagu päikese kiires ei ole mitte midagi muud peale valguse, nii ei ole igas isikus mitte midagi muud peale olemuse. Ja selline üks levinumad selgitusi on veel sellised, et selline, et neid isikuid kolm ainsuses me saame eristada, aga mitte mingil juhul me ei tohi neid eraldada. Et tegemist ei ole kolme eraldi seisva jumalusega, vaid tegemist on ühe jumalaga, kellel on, kes on ennast ilmutanud kolme isikuna. Nüüd, nagu ma ütlesin siis, et see teadmine, et jumal on suhted, ja see teadmine, et just nimelt kolme isikuna on jumal suhted, see tulebki meile Kristuse kaudu. Et ma ei tea, kui paljud teist on nagu kursis sellega, et siis ühel hetkel ajas mingisugust ühtedel kindlatel tingimustel üks kolmainu isik sai inimeseks. Ehk siis Jeesus Kristus. Tegemist on jälle hästi peenikese asjaga, hästi palju paradokse ja väga palju sellist läbitunnetamist ja loomulikult kogemust nõuab. Ja nüüd siin ma tulengi selle teise asja juurde, mis ma tahtsin öelda, et kui me üldse räägime midagi jumalast, et siis hoiame meeles seda, et me tegelikult kirjeldame kirjeldamatud. Aga teine asja on siis see, mida isa Toomas täna kirikus rääkis. Et rangelt võttes tegelikult rääkida sellest kõigest võiks igaüks oma kogemuse piirini. See muidugi tähendaks, et mina ei saaks üldse siin rääkida. Nii et et see, mis ma teen siin, on natuke vägivaldne. Et põhimõtteliselt on niimoodi, et seda kõike, kolm ainsusest ja jumalast rääkida saame siis vastavalt sellele, kuidas me oleme, et me oleme teda kogenud. Nüüd, aga palju on meile abiks ka teiste kogemused ja selle teiste kogemuste läbi kogemine. Ja see võib-olla siis annab pisukese sellise vabanduse, kui mitte kogenud, kui neil teemadel räägib. Nüüd tulles tagasi Kristuse isiku juurde, siis kuigi ma praegu ütlen, eks ole niimoodi, et Jumalas on kolm isikut, nad jagavad kõik ühte olemust ja see moodustab. Või see annab, peaks aitama meil mõista seda, et miks me ütleme Jumala kohta kolm ainsus. Ehk siis siin kohal 1+1+1 võrdub 1. Et ikka ja jälle need paradoksid. Et ilma nendeta ei saa. Nüüd Kristuse siis lihaks saamise sündmusega, et teoloogias või kiriklik kogemus kolmainsuse teise isiku inimeseks saamist nimetab Kristuse lihaks saamiseks. Et see on eesti keeles, see on vana eesti keel. Kristuse juures peaksime silmas pidama nüüd seda, mis põhimõtteliselt annab meile ka aimu, kes on kolmainsus või annab meile märku sellest kolmainsuse täiuslikusest. Et Kristus, ehk siis kolmainsuse teine isik saades inimeseks, võttis enda peale inimloomuse täies mahus. Ühesõnaga, Kristus on siis samal aegselt, on tal nii jumalik olemus kui ka inimese loomus. Et mõneti, kui me siit tahame võib-olla edasi minna, siis me võime mõneti öelda, et mitte mõneti, vaid see annabki meile selle sügavuse, sellel lausel, kui ikka jälle öeldakse, et Jumal lõi inimese oma palge või oma näo järele. Ja see tähendab seda, et nagu on öelnud suur kirikuisa Athanasius Suur, et Jumal lõi inimese, et inimene saaks Jumalaks. Jumal sai inimeseks, et inimene saaks Jumalaks.
Ja see on kõik võimalik, see on kõik võimalik siis Kristuse teises isikus. Et meie loomus on haaratud, meie isik täpsemalt on haaratud kolmainsusesse. Kristusel seega oli nii inimlik kui jumalik loomus ja nii inimlik kui jumalik tahe. Nüüd, mis on nüüd nagu erinev? Erinev on siis see, et Kristuse inimloomus on saavutatud, et ma proovin natuke niimoodi tagasi tulla, et Kristus alandus siis nii palju, et ta kui Kristus tuli maa peale, sai inimeseks, et ta võttis enda peale loomuse, mis on meie taoline seal hulgas ta tegi läbi need kannatused, mida inimene oma eluteel kogeb sünnist surmani. Ja kui me nüüd siit jõuame kolm ainuni taas, siis see annab meile märku see, kuidas Jumal ennast välja poole näitab. See annab ka märku, mis toimub Jumala isikute vahel, seal see kolm ainu sees. See, kuidas Jumal on ennast välja poole ilmutanud, välja poole avaldanud. Ja me näeme seda, et nagu isakesed on öelnud erinevad, kes on seda kogenud, et kolmainu Jumala sees, nagu ütleb Johannes Kultsu, kelle liturgilisi tekste, mis on 4. sajandil loodud, mis siia maani kasutame, ütleb, et Jumala sees ei ole mingit korda. Aga see ei tähenda seda, et Jumala on korratus, vaid ta on kõrgem korrast. Ja nüüd see, et Kristus sai inimeseks, võttes enda peale inimloomuse, tehes läbi selle sama tee, mida inimene teeb sünnist surmani ja andes meile lootust oma lõpuga tõusta Jumalani ja Jumalasse, et see on ülim alandumise tee. Ja kreeka keeles kasutatakse sellist mõistet nagu kenosis. Ja see, kui seda nüüd eesti keelde panna, siis see on enese tühjendamine. Ja see on pidev sellise enese tahte, enese tühjendamine. Et pidev valmisolek ja hea valmisolek ja teise isiku või kolmanda või neljanda heaks. Kui Kristus mitmel kohal ütleb, et isa on suurem kui mina, kolmainu esimene isik, siis see ei anna märku sellest, et kolmainu sees on mingisugune kord või mingisugune alluvusvahekord. See ei anna märku ka sellest, et keegi on nii-öelda tähtsam või kellegi missioon nii-öelda on suurem, vaid see annab märku sellest, kui millises täiuse astmes on poja, ehk siis Kristuse isiku enese tühjendamine. Et see on selline enesest loobumise aste on nii kõrge, et sa suudad öelda nii-öelda võrdsete seas, suudad öelda, et on suurem kui mina. Ja nüüd, kui rääkida sellest, et mis võiks olla ühe inimese selline eeskuju või toimimise mudel, siis see toimimise mudel ongi see mudel, kuidas kolm isikut Jumala sees suhestuvad üksteisega. Et ja seejuures, kui meil on mina-sina suhe, siis me mitte ühekski hetkeks ei saa ära unustada, et kuskil on ka tema. Et see põhimõtteliselt aitabki selle kolmsuse täiust. Et me võime jõuda, et ei piisa ainult sellest, kui me jõuame väga perfektse mina-sina suhteni, vaid seejuures kogu aeg tuleb arvestada selle kellegi kolmandaga, kes meie kõrval on alati.
Ja see mudel, mille ja see mudel, mille alusel me oleme just kui loodud, kui nii võib öelda. Sest et nagu Jumal on öelnud, ma olen inimese loonud ta ise enda palge järgi, ehk siis samasuguseks kui mina olen. Siis see annab meile selle lootuse ja selle kindluse seda teed astuda. Ja see põhimõtteliselt kinnitab ikka ja jälle seda, et ükski teissugune suhe ei lihtsalt ei toimi. Ja kui on konfliktid, kui on arusaamatused, siis põhimõtteliselt oleks mõttekas pilk pöörata siis Jumala suunas või Jumala poole ja sellele mõelda, et kui me oleme pööranud pilgu Jumala poole, siis tegelikult samal ajal me vaatamegi niimoodi alt üles kaasinimese poole. Nüüd kolmainsuse teine isik, nagu ma ütlesin, on Kristus, siis esimene isik kolmainsuses nähaks isa. Kõik, kust me seda nii-öelda teame või kuidas see meil avaldunud on, et siis tõttavasti kristlastel on selline tähtis raamat nagu Uus Testament ja sealt me saame siis tunnistust sellest, kuidas kolmainsus kolme isikuna eksisteerib ja millised on kolme isiku vahelised suhted. Ja sealt Kristus ise on öelnud, et teda on saatnud isa. Ja Kristus siis ja selleks, et selline inimese teekond saaks täielikuks, et me saaksime täielikult haaratud täiuslikesse suhetesse, selleks on läkitatud püha vaim. Et põhimõtteliselt siis isa, poeg, ehk siis Kristus ja püha vaim. Et kui te kohtate neid mõisteid, siis me räägime kolmainsuse erinevatest isikutest. Ja kui me räägime isikud, siis võib-olla meil on isegi parem mõista täna, kuna isik on tänaseks kantud, või tähendusväli on väga lai ühel poolt ja väga olenevalt nii-öelda valdkonnast. Et siis võib-olla isegi parem on mõista, kui me räägime isikutest, kui me ütleme isiksus. Me räägime isiksustest. Ja need isa, poeg ja püha vaim moodustavad siis kolmainu Jumala sees need kolm isiksust. Ja ema Mihaila mulle kunagi rääkis, et kui kuidagi suunata pilk nüüd kolmainsuse poole ja kuidagi püüda hoomata seda hoomamatut oma olemata usukogemusega, olemata kogemusega üldse, siis see niimoodi, et seal on just kui toimub selline pidev selline ringlus ja ringlus niimoodi, et üks nagu tõstab teist ja siis teine tõstab järgmist ja järgmine tõstab järgmist, et selline pidev ringlus. Et hästi oluline on meeles pidada seda, et kuigi Jumalast välja poole on igal isikul just oma roll, et isa sünnitab, poeg sünnib ja püha vaim tuli maha. Meil võib jääda mulje, et tegemist on just kui selles mõttes ka erinevate selliste ülesannete või rollidega, et tekib teatav selline alluvusvahekord. Siis me saame seda rääkida ainult sellises mingisugust inimloogikat järgides. Et aga kolmainu sees, selleks, et isa saaks sünnitada ja poeg sündida ja püha vaim maha tulla, selle vältimatu eeltingimus on see on isikute kolmainu sisene selline enese tühjendamine, siin genootiline olemine. Ma kirjutan selle kreekakeelse sõna ka juurde, mulle endale see kangesti meeldib. Et ehk siis genoosis, kreekakeeles genoosis, enese tühjendamine. Ja teine väga oluline mõiste, mida isad kasutavad, on kreekakeeles, andke andeks, jälle hästi tore sõna, perihooresis. Ja jälle keeruline küll tõlkida, aga
See tähendab sellist nagu läbistamist või üksteisele avatud olemist. Et jälle tohutult oluline selline läbimõtestamise koht, et mõista seda, kuidas isikud on sellises oma ühe, no, millised on isikute vahelised suhted. Et ühelt poolt sellise ühtsuse tagab selline genootiline olemisviis, pidev enese tühjendamine üksteise suunas, pidev põhimõtteliselt selle ütlemine, et teine on suurem kui mina ja pidev konstantne seisund selles osas, et minu tahe on just kui allutatud teisele. Siin taas me räägime, eks ole siin nii-öelda inimmõisteid või kasutades. See kõik ja see nii-öelda allutamine, mis ma ütlesin, või allumine, see on vabatahtlik. Nii et üks väga-väga suur ja oluline mõiste on vabadus. Et kolmainu sees selline ontoloogine kategooria on vabadus. Et ilma vabaduseta enese tühjendamine või selline üksteisele avatud olemine või selline just kui nagu läbistamine on meie südamete nagu niimoodi läbistamine vastastikku, see jääb midagi puudu. Et vabadus kõigeks selleks on hästi-hästi oluline. Nüüd võiks küsida niimoodi, et nüüd nagu meie niimoodi inimeste seisukohalt, et millest pihta hakata. Et me oleme läbi just kui mõtestanud need kolmainsuse isa, läbi mõtestanud, läbi kogenud või teiste kogemusi läbi kogenud või aegalt on meid sinna välgusähvatusena midagi tabanud. Et siis järgmine aste on selline, võib olla isegi sinna raskus peale. Kuidas pihta hakata nüüd? Et mida nüüd nagu selle väga sellise õrna kogemusega, et niimoodi võiksid meie suhted või niimoodi võiks maailm toimida. Ja siis isad ütlevad üsna üksmeelselt kõik, kes on sellel teel kogenud, üsna sarnaselt kirjeldavad oma kogemust. Ütleme, kasutades sellist kirikukeelt, selleks on piht. Ja mis on piht? Piht on selline pidev, kasutame kaaseks, et sõnu eneseanalüüs, Jumala ees. Et piht on pigem enesemärkamine, iga viimase kui pisikese detaili märkamine endas. Ja see peaks olema selline igapäevane, igahetkeline, konstantne, pidev enda märkamine. Optime vanakesed, aga mitte ainult nemad. Vaid et jälle siis, et suured nagu kiriku õpetlased või vaimulikud või siis kogenud inimesed ütlevad, et Jumala tunnetuse algus tegelikult on ise enda ära tundmine, et ise enda mõistmine. Ja ise enda mõistmine nüüd nähtavasti ei peeta silmas siin seda, et ma oskan niimoodi hästi analüütiliselt ennast kirjeldada, vaid piisab tegelikult sellest, kui sa mõistad oma sellist, ütleme siis nii, mitte genootilist olemist, ehk siis nagu teisele inimesele mitte avatud olemist või teise inimese heaks mitte nagu sellist alandumist või mitte nagu enda ego mitte tühjendamist, ütleme siis niimoodi. Et piisab selle ära tundmisest. Et üldse juba hakata siis märkama selliseid väiksemaid detaile enda juures. Hästi levinud on selline Uuest Testamendist pärit ütlemine armasta ligimest nii nagu iseennast. Et see võiks olla nagu võib-olla kokkuvõte. Siin kohal lihtsalt hästi huvitava nagu sellise märkusena, et see sama armasta ligimest nagu ise ennast, et tegelikult on juba Moosese raamatus niimoodi öeldud, aga
ehk siis vanas testamendis, Kristuse eelsest ajast. Aga seal on seal natuke isegi huvitavam või noh, üks niimoodi huvitav lisaaktsent või lisanüents, et armasta oma ligimest, sest ta on nagu sina. Et see võiks nagu anda natuke juurde sellele nii-öelda uustestamentlikule väljendile, et armasta ligimest nagu ise ennast. Et see juures täitsa tasub silmas sedagi pidada, et armasta oma ligimest, sest ta on nagu sina. Ja see on taas niimoodi kolmainus elab maailmas ja meie ka ja meie sees. Kui me armastame inimest, sest ta on nagu mina. Ehk siis mõeldud on, me võiksime mõelda, et jälle, et kui me toome selle nii-öelda praktiliselt oma tänasesse päeva ja oma tänastesse suhetesse kõige ja kõigiga, siis mis iganes vigu või mitte selliseid sümpaatseid olemisviise või sõnu, me ka ei märka armastama inimest, sest on täpselt nagu sina, ehk siis ma olen ise samasugune. Saab keegi küsida midagi siin kohal praegu. Mis väljend oli see üksisele avatud olemist? Asoo, jaa. Ma kirjutan selle ka. See on siis niimoodi. See on siis perihoosis, kreekakeelne. See on siis näitab, et on pikku. Ma vandus, et pikku. Ja rõhk on siin. Et jaa. Et see on see üksteisel avatud olemine. Ja nüüd, kui ma rääkisin, et kuidas alustada sellel teel, mis on need esimesed sammud, ma ütlesin, et enese märkamine, enda märkamine eelkõige. See on alus selleks, et märgata teist. Ja märgata teist võimalikult läbi mitte sellise kõverpeegli. Kui alustad sellest, et hakkad teist märkama, siis kaugele ei jõua. Et kindlasti tuleb alustada ise enda märkamisest. Ja võib-olla selline kolmas selline kandev selline kreekakeelne mõiste, et kui üks on kenosis, ehk siis selline enese tühjendamine, teine on perihoore, siis selline üksteisele avatud olemine või selline läbitungimine, siis kolmas ongi see piht, on meelemuutus, metanoia. Et vahest võib-olla, kui olete kuulnud, räägitavad. Et metanoia. Et need on, ma ütleksin oma sellise ülipisikese nagu lugemuse niimoodi põhjal. Et siis need võiksid olla sellised väga kandvad. Need võiksid olla väga kandvad ja väga täidetud mõisted meie igapäeva elus. Jah, ja metanoia jah, et sisse poole pöörduma tõepoolest, et nagu ma ütlesin, et kõigepealt märka ise ennast, et alles siis hakka märkama teist. Ja muidugi siis ma pean silmas seda, et kõigepealt märka ise enda selliseid igasuguseid virvendusi, et teist inimest märkama kogu aeg. Aga just nimelt, ma pean silmas võib-olla siis eelkõige sellise kriitika, isegi kui tegemist on konstruktiivse kriitikaga. Et märka kõigepealt ise ennast, ise endas kõiki neid asju, mida märkad teises. Sest vastasel juhul on nii-öelda on järjekord segi pööratud. Ja juhul, kui on sellise alustamise teel ja kui see on just kui nagu ära vahetunud, siis see vii kaugele. Et ise ennast tuleb tunda ja tuleb siis alustada, nagu isa Toomas täna ka rääkis, sellise kahetsusega ja sellist südamist tulevate pisaratega. Nüüd kui me räägime sellest, et me oleme loodud
Jumala näo järgi olema Jumala näolised, noh, põhimõtteliselt jumalikustuma. Meil me loodud taotleme igavest täiust, siis seal võib olla ka kaks momenti. Et üks moment on see, et täiuse taotlus, kui tekitab ängi, siis seal on jälle mingisugune kõverus sees. Et see, kui, ja ma pean silmas ängi selles mõttes, et kuidas ma ütlen, mitte tegemist ei ole selliste südamest tulevate pisaratega, noh, ise enda nõtruse pärast, vaid pigem nagu selline, ütleme niimoodi, et selline võib-olla saavutusvajadusega seotud. Et võib-olla sellise, võib-olla, noh, mis on nagu võib-olla meie egoga seotud. Et jälle, noh, jälle nagu ma ütlesin, et tuleb ise endas neid ära tunda. Ja ära tunda, noh, et ängil ja ängil on vahe. Või et pisaril ja pisaral on vahe. Ja teine moment on see, et siin kõiges selles, noh, nagu me elus ka näeme, ei ole mitte midagi staatilist. Ei ole niimoodi, et saavutasid mingisuguse niimoodi seisundi ja nüüd on niimoodi juhei, kõik on korras, et nüüd ma olen seal, kuskil seal. Et sama kiiresti, kui selle võib-olla saavutasid, või tegelikult tavaliselt vastupidi, et tööd on palju olnud, oled just kui võib-olla tunned, et oled juba esimese sammu äkki astunud ja näed, et oled tagasi langenud sinna aega veel kuhugi madalame, kus ei ole olnudki oled. Et see on selles ei ole selles mõttes midagi traagilist, kuigi noh, see on traagiline, aga me oleme dünaamilised ja me kogu aeg liigume. Ja kogu aeg hakkame, iga päev hakkame noh, otsast peale, kogu aeg alustame. Kogu aeg alustame ise enda märkamises, kogu aeg alustame nagu teise märkamises. Ja noh, kuigi nagu psühholoogia pedagoogika tegelikult rangelt võttes räägivad ka palju noh, nendest asjadest, et siis see, miks nagu ütleme sellised püüdlused ei jääks nagu tühjaks või oleks eesmärgistatud, ütleme sellise väga otsese isikliku oma kasuga näiteks, et see viib meid jälle, noh, nagu meie pilk jälle tõuseb noh, Jumala poole või kolmainu Jumala poole. Et see on meie olemise alus, niimoodi me oleme loodud. Ja põhimõtteliselt see, mida me teeme, on see, et me püüame ennast realiseerida niimoodi, nagu me oleme mõeldud Jumala poolt. Et selles mõttes ei ole siin tegemist nii-öelda otsese isikliku kasuga või kui me räägime, et kui me tahame, et kui me loodame, soovime, et me suhted inimesega, kaas inimesega või üldse looduse looduga oleks korras, siis me ei jää sinna kinni või et see ei ole see lõpp. See ei ole meie, no selles mõttes see ei ole meie eesmärk, vaid meie eesmärk on meie kõige selline viimne eesmärk on siis olla nii, nagu me oleme mõeldud olema. Ja see peaks andma sellise sügavuse ja täiuse meie noh, igasekundilisele olemisele. Nüüd võib-olla ka sellest, et võib-olla võib-olla ka seda üle öelda, et selline isiksusline omadus või olemine, et põhimõtteliselt me võime öelda kokkuvõttes noh, seda isiksusliku olemist kokkuvõtvana me võime öelda, et see on askees.
et sõna skees. Ja skees on siis selline, no, põhimõtteliselt võiks teistpidi nüüd kogu jutu jälle uuesti ära rääkida. Askees. Mulle lühidalt askeesi kohta võib-olla ainult võib-olla nii palju, et see tähendab põhimõtteliselt nähtavasti seda, nii palju kui, palju kui isad on rääkinud ja nii palju kui mul on meeles, sest oma kogemusest ma rääkida ilmselgelt ei saa. See on see on niimoodi, et ütleme niimoodi, et need inimesed on täiusele väga lähedal, kes seda viljelevad. Ja ma ei pea nüüd silmas taas sellist, nagu, sellist staatilist seisundit, vaid kui askeesi viljeletakse, siis see nii-öelda protsess kui selline, see, no, selle, sellest, see on juba midagi, mille kohta me võiksime öelda nende inimeste kohta, et nad elavad täiuses. Need inimesed ise muidugi seda niimoodi ei näe. Sest et kui on selline pidev selline piht Jumala ees, pidev endasse süübimine, pidev enda märkamine, siis loomulikult hakkad nägema järjest teravamalt, meeled teravnevad. Et hakkad nägema järjest väiksemaid asju ise endas. Ja nagu ma ütlesin, see on selline pidev protsess. See on pidev protsess liikumine Jumala suunas. Pidev nagu, ütleme, kõik meele elundid või kõik teravneb. Märkad igat kõige väiksemat asja, et palju on neid lugusid kõrbepühakutest, et elades kõrbes, ei tea, kogemata lööd putuka maha ja see toob kaasa tohutu kahetsuse või tohutu pisarate tulva, ja see on südamest, et see lihtsalt see teravneb Jumala poole püüdlemine ja Jumala näha soovimine ja nähtavasti ka Jumala nägemine, et see järjest, see tee nagu muutub nagu järjest ahtamaks, et järjest vähem on asju, mis just kui seda kõrval müra on järjest vähem. Ma ütleksin, et see on askees. Aga see loomulikult tähendab ka seda, et mida ahtamaks tee läheb, et selliseid igapäevast müra või igapäevaseid segajaid ei ole, et siis need segajad lähevad ka hästi selliseks komplitseerituks, hästi selliseks keeruliseks. Midagi, mida meie ei taju, need võivad olla meie ümber, aga rangelt võttes nad ei puuduta meid, sest meil lihtsalt ei ole sellel tasandil. Et siis nii paradoksaalne, kui see ka ei tundu, et olles täiuse teel, ja kui me vaatame pühade elukogemust või kogemust, et eel Jumala poole või Jumala nägemise poole, et siis jälle tegemist on väga peenikese asjaga, mitte ainult siis pühaduses, võtame niimoodi, et me ei lahuta seda. Et seda sellist nagu pühadus sellest, et mis seda mustaks tahab värvida või mis sellest tahab tükke küljest ära võtta või mis tahab ära rebida inimest sellel teel. Et aga põhimõtteliselt on küll niimoodi, et askeetliku elu viljenemine ka puht füüsiliselt on siis selline, et sellist välist, kõike välist hakatakse järjest elimineerima. Ja inimestel on pilk ise enda sees ja võib-olla veel seda soovin, jah, ma soovin veel seda üle ütelda või rõhutada.
et et kui me räägime, et siis et ka näiteks pühad isad, et ei räägi nagu nii-öelda oma individuaalsest kogemusest. Et noh, see võiks olla lihtsalt ka selline, et see, mis ma praegu tahan öelda, et see võiks olla ka noh, abiks meie sellisel kolmainu poole või kolmainu suunas liikumisel. Et kui me räägime kogemusest, siis sellises, noh, ma ütlen, noh, õigeusu mõttes või mõistes, et siis me ei räägi mitte sellisest individuaalsest kogemusest, vaid me räägime kiriklikust kogemusest. Et kui ma olen ka praegu öelnud, et noh, oluline on noh, kas või nagu nii-öelda ise alustada seda teed, ise enda märkamine, selles mõttes ju enda kogemuse usaldamine, et siis väga noh, kasulik ja väga, väga vajalik ja täiesti mööda pääsmatu tegelikult on olla kursis või tutvuda siis noh, kogenud inimeste kogemusega. Ja see on see, mida noh, kirik väga südamele paneb. Et see selline, et juhul kui minu individuaalne kogemus kuidagi on kardinaalselt vastu käiv sellisele noh, mitme aasta tuhande pikkusele kogemusele, siis mõttekas loomulikult on oma niimoodi selline kogemus või oma sellised emotsioonide või tunnete põhjused noh, nagu üle vaadata või ümber vaadata, kui et hakata siis muutma seda kirikliku kogemust. Et see on väga oluline indikaator. Selline, ja noh, kirikliku kogemuse all põhimõtteliselt siis noh, peetakse silmas sellist, noh, üks asja on liturgilised tekstid, aga mitte ainult siis nagu mitte need, millest me räägime või mida me kasutame näiteks jumalateenistustel, vaid kogu selline rikkalik kiriku, ma ütleksin selline noh, luulevaramu või poeesiavaramu. Ja noh, et need koond nimetusena siis võiksid olla nimetatud liturgiliste tekstidena. Ja võib-olla väga oluline õigeusu kiriku juures, et see liturgilised tekstid, et see mõiste hõlmab loomuldasa endas ka ikonograafiat. Et ikoonid on ka noh, põhimõtteliselt meile siis pildid sõnas. See on väga oluline, et see peaks meil taas, et kui me sellise ise enda märkamise teed hakkame astuma, et siis see, kuidas me oma nagu, tundeid ja emotsioone, noh, kogemusi läbi katsume, et siis katsume läbi siis sellise kirikliku kogemuse ja see kiriklik kogemus on hästi lai mõiste, et seal on kõik siis sellised patristilised tekstid, ehk siis selliste noh, erinevate selliste kogenud õpetlaste sellised noh, õpetlaste ka kõige laiemas mõistes palves kogenud inimeste tavaliselt sageli õpetlased ei olnud üldse rangelt võttes nii-öelda haridusega inimesed, vaid nende lihtsalt haritus oli kõrge. Et ja siis loomulikult kui on loomulikult noh, lugedes üle siis või aeg-ajalt lugedes sellist noh, ma ütleksin kirikliku noh, poeesiat tekste erinevaid ja aeg-ajalt võib-olla süübida ikoonidesse annavad palju informatsiooni ja see on see indikaator mille läbi siis noh, lasta kuidagi, mis näitab midagi meie kogemuse kohta. Et see, kuidas me saame mõista oma kogemust, oleks see abimees. Üldse on hästi huvitav see, et keskajal oli õigeusu teoloogia päris palju, see võitis päris palju üle siis noh, ütleme siis idapoolne teoloogia võttis päris palju üle selliseid lääne teoloogia meetodeid. Aga 19. sajandil algas nagu selline liikumine sellises kristlikus idateoloogias, mida hakati nimetama tagasi juurte juurde. Ja lõpuks hakati seda nimetama kogemusteoloogiaks.
Ja see oli see, et sellised keskaegsed, noh, ütleme siis meetodid, põhimõtteliselt viisid lõpuks nagu idateoloogia ummikusse. Ja miks? No põhimõtteliselt sellepärast, et noh, valitud nii-öelda meetodid olid valed selle idateoloogia noh, olemuse suhtes. Ja olemus on siis selline, et mitte eelkõige räägita sellisest oma sellisest intellektuaalsest võimekusest ja oma individuaalsest kogemusest, vaid mõtestatakse siis noh, seda kõige laiemat kogemust, kogemuste kogumit, see, mida õigeusu kirik nimetab noh, kiriklikuks kogemuseks. Ja selline liikumine tagasi juurde. Ja see liikumine omakorda tõi kaasa selle, et üldse õigeusu teoloogias, nüüd juba siis kuskil 1950-ndatel, 30-ndatel alati võib-olla isegi, et hakati väga kolmainu jumalast rääkides, hakati väga esile tõstma ja väga mõtestama just nimelt isikuid ja isikute vahelist suhteid. Et see kõik on niimoodi orgaaniliselt väga seotud. Et juhul, kui et selleks, et omandada või omistada oma olemise alusena, kuidagi mõtestada selliseid noh, suhteid, et siis selles osas on kogemuse mõiste väga oluline. Et lihtsalt silmas pidada seda, et me ei räägi sellisest individuaalsest kogemusest. Ja võib-olla see tõi ka kaasa selles, et see liikumine, et hakati rohkem mõtestama kolmainsuse kolmanda isiku püha vaimu rolli. Et selleks ajaks olid nagu sellised suunad päris lahku arenenud. Et ja põhimõtteliselt püha vaimule siis nii-öelda taheti eksklusiivselt tagasi tuua ikkagi see mõistmine inimestel, et tegemist on isikuga, et tegemist on ühe isiksusega, et tegemist ei ole lihtsalt sellise isa ja poja sellise hinge õhuga, ütleme poeetiliselt, vaid tegemist on täiesti eraldi seisva isiksusena, kellele on ka väga selline selline genootiline, ennast tühjendav olemisviis. Ja seda kõike me muidugi teame pärast seda, kui kolmainsuse teine isik otsustas ennast avaldada. Kas on küsimusi? Ja. Mina ikka kogu aeg vastan. Eks see on minu sees see konflikt, et see genootiline olemus, ma saan aru, poja puhul, juha vaimu puhul, aga isa puhul? Isa puhul siis on, põhimõtteliselt on niimoodi. Niimoodi on Jumal ennast ilmutanud või avaldanud ennast nii-öelda ise endast väljas poole. Isa selline, tegelikult tavaliselt isa genootilisest olemisviisist väga palju ei räägitagi, sest et me teame poja ja püha vaimu olemisviisi. Isa loomise kaudu jagas enda olemist. Aga loomine on. Aga jah, et kui isa nagu, ütleme, roll või see, mida isa teeb väljas poole ise endast kolmainsusest, on see, et tema on loonud. Ta on loonud ja sünnitanud. Ja see nõuab suurt alandumist. Või mõtelge ise, nagu luua keegi, kes on täpselt nagu sina. Et see on, ja siin me jõuame tegelikult kõige tähtsamani Jumala olemus on armastus. Et see on armastuse tegu. Et ilma armastuseta kõik need põhimõisted on tühjad. Jumala olemus on armastus ja armastus ongi see, mis üldse viimselt võimaldab seda teed astuda. Ja see, et inimene loodi
olema nii nagu Jumal on. See on väga genootiline. Väga. Ja see on võimalik sellepärast, et kolm isikud jagavad ühte olemust, mis neid kõiki liidab, ja see on armastus. Armastus siis kõige niimoodi kõige ülevamas mõttes, kuidas me üldse suudame ette kujutada. Ja siis jääb ikkagi kujutusest puudu, sest nagu ma ütlesin, me tegelikult kirjeldame kirjeldamatut. Ja noh, ma veel kord kordan, nagu isa Toomas täna ütles, ei tohiks rääkida rohkem, kui on oma kogemuse piir. Ühesõnaga oma kogemuse piiri, nii siis noh, see on praegu muidugi täiesti ületatud. Ja isast me saamegi teada ise armastusest. Kolmainu Jumala esimese isiku armastusest me saamegi teada poja ja püha vaimu kaudu. Et jälle tegemist on kolme eristatava isikuga, keda me ei eralda. Ja me ei eralda neist välja nende nii-öelda sellist ühist olemust, seda armastust. Ja üks ei saa tegutseda selles mõttes teiseta või ühe tegutsemine ei ole kuidagi teise loomuga või teistsugune selles mõttes. Aktsent on kõigil sama ja see on see pidev selline noh, ringlus. Ja pidev selline niimoodi teise nagu esile tõstmine. Ja selline ring ja teise niimoodi teise alla minemine esile tõstmine. See võiks olla nagu midagi, mis võiks olla meie igapäevane olemisviis kõiges. Ja miks ta võiks olla? Sest et me oleme niimoodi loodud. Et see oleks meie selline loomulik olemine. Ja. Kas on veel midagi küsida? Kui kell on nii palju? Ei ole nii palju. Mulle meeldis aga, et mõtled see nagu üksteise läbistamine. Jah. Vist on see võimalik ainult mingi teatud seisund, mis on kõik, et inimene või isiksuseks arendada. Et vist mingi kohane on inimest. Seda küll, jah. Et võibolla perihorjasest tõrlitakse ka kuidagi niimoodi, et üksteisele avatud olemine. Ja siis olla niimoodi täielikult avatud, täielikult kuidagi minna teise inimese alla, et siis, noh, ma ei räägi see enda kogemusest, aga et võimalik, et siis on võimalik tajuda seda, et nagu poeg ütles, mina isa oleme üks, et sa tajud seda, et ka meie kõik tajume, et noh, meil on üks allikas ja põhimõtteliselt, noh, meil on jäädes see juures ikkagi eristatavateks. Oma isiksus. Tegelikult see on no, jälle selline paradoksaalne, et kui ma läbistan teist inimest, see ei tähenda seda, et ma sulan temasse või sulan tun, vaid see tegelikult tähendabki seda, et oma isiksuse toon no, minu isiksus seda enam tõuseb esile. Et õigeusu teoloogid, nagu no, nii palju kui mina olen lugenud, isakesed, ongi niimoodi öelnud, et inimene, inimesel ka, kellel on no, oma isik, ja oma loomus, et meie suur ülesanne on, noh, ja meie loomuseks siis peavad erinevad kirikuisad meie siis hinge ja keha. Ja nüüd meie suur ülesanne ongi noh, oma isiksus noh, esile tõsta, siis põhimõtteliselt kuidas seda nüüd öeldagi. Mitte oma loomuse arvelt. Et ütleme niimoodi, et loomus sageli ei lase meie isiksusel esile tõusta. Et meie ülesane inimesena on ka oma, no, oma isiksus leida. Oma isiksusel lasta paista, särada. Nii nagu kolmainsuses.
Seda väga eksklusiivselt sellest räägib Vladimir Lossi, üks päris kuulus 20. Sajandi vene teoloog. Ma ei tea, võibolla see on ka päris huvitav, et nüüd kui räägita erinevad isad ja kaasaksed teoloogid ka, et kui nad räägivad Jumala tunnetumise teele asumisest ja seal teel olemisest, et siis räägitakse nagu ühest teest, mis vägagi lähtub siis sellest, et me kirjeldame kirjeldamatut ja me räägime räägitamatust. Et Jumala olemust kuni lõpuni, noh, me iial ei hoomagi. Ja siis see üks tee, kuidas siis noh, ikkagi nagu rääkida kõigest, et räägid noh, läbi eituste, et Jumal ei ole seda ja niimoodi. Ja hästi huvitavad on sellised ikoonid ka, et mul ei ole siin praegu näiteid niimoodi tuuaga, et kui on need ikoonid, mis on ülestõusmise ikoonid, et kus noh, Kristus kujutatakse eriti seal, et on tegelikult kahte tüüpi ikoone. Kus kujutatakse nagu seda, noh, seda nimbust seal nagu mitte siis ümber pea, vaid üldse ümber Kristuse keha. See on kahte sorti. Osad on sellised, mis lähevad sissepoole järjest tumedamaks. Et siit valguskiired on siin väljaspool ja sissepoole järjest tumedamaks. Ja need tahavad ütelda siis seda, et Jumala olemus, noh, lõpuni jääb ikkagi meile, noh, haaramatuks, tunnetamatuks. Et see on suur müsteerium, ususaladus, see on suur müsteerium. Teine hulk ikoon on siis sellised, et mis vastu pidi läheb noh, sissepoole järjest nagu kirkamaks. Et need on siis noh, jälle nagu noh, need isakesed ja kaasaksed teoloogid, kes ka ütlevad seda, et viimselt noh, lõpuni me niimoodi olemust noh, ei haara. See on pidev liikumine sinna suunas. Aga et me ei oska öelda, et, noh, et kui sa saavutad selle punktist, on käes. Ja nagu ma ütlesin, et see ei ole sataatiline seisund. Et aga nemad siiski räägivad võibolla siis julgemini Jumala kogemisest. Ja mulle endale tundub, ma ei ole seda statistikat teinud, aga mulle endale tundub, et mida nii-öelda vähem õpetatud, eriti kaasaksed teoloogide hulgas, et mida nii-öelda vähem nii-öelda ülikooli haridust saanud inimene, et seda julgeb siis astuda seda nagu seda jaotuste teed. Need kumbki ei ole nii-öelda õigem või valem, et see on jälle nagu kaks väga erinevat teed ja kogemust, mis mõlemad kui nii-öelda läbi kaaluda või katsuda kirikliku kogemusega, need teed ei ole me ei saa öelda, et üks on parem või halvem kui teine. Aga et sellise et teid veel rohkem segadusse ajada, et siis seda eituste teed või seda kutsutakse negatiivseks teoloogiaks, et apofaatiliseks kreeka keelest. Ja siis seda jaotuste teed, seda kutsutakse siis katafaatiliseks jälle. Et need mõisted on teoloogias päris levinud, apofaatiline teoloogia, katafaatiline teoloogia. Ja näiteks isa Sofroni, kes on siis selle Esseksi kloostri asutaja. Tema omal ajal oli väga sellises, kirjavahetuses omaaegsete siis teoloogidega, kelleks üks oli Vladimir Lossi, keda ma ka ennist põgusalt mainisin. Tegemist on väga kuulsa või päris palju kirjutanud teoloogiga 20. Sajandil vene teoloogiga. Et siis kui Vladimir Lossi pigem nagu kõike seletas läbi sellise apofaatilise, siis isa Sofroni sellest loobus ja tema ikkagi, mitte ikkagi, vaid läks seda katafaatilist teed. Ja kui me mõtleme isa Sofroni ühe väga kuulse teose pealkirja peale näha Jumalat nii nagu ta on, et siis see annabki meile ka tunnistus, et ta sõnastab oma Jumala kogemust niimoodi. Näha Jumalat nii nagu ta on. Ja omal ajal see raamatu pealkiri kutsuski hästi sellist palju selliseid diskussioone ja arutelusid, et see on väga julge ütlus. Olukorras, kus õige usus me üsna niimoodi, mitte üsna, vaid täiesti üksmeelselt ütleme, et me kirjeldame kirjeldamatut, et Jumal on lõpuni tunnetamata ja tajumatu. Ja siis võibolla isa Sofroni puhul ongi selline
hästi nagu võib-olla oluline silmas pidada, et ta mitte ei loo oma, ta on ka väga palju kirjutanud, et aga ma oma selliste tekstidega, loengutega, ütlustega, et ta ei loo sellist noh, innovaatilist, sellist noh, teoloogilist, akadeemilises mõttes teoloogilist süsteemi, vaid et tema kirjutised on askeetliku kogemuse kogum. Ja tundub, et kui askeesi teel olla, kui seal noh, kogenud olla, et siis võivad mõned saada sellise julguse, et rääkida Jumalast nii nagu ta on. Et tänu Jumalale, et sellised inimesi on kaasajal. Jumala olemus ühtusest. Et Jumal on kolmainsus. On kolm isikult. On üks olemus ja on üks tahe. Et see on no selline, no teisiti see ei saakski olla. Nüüd natuke keeruliseks teeb asja kolmainsuse teine isik, kellel on kaks loomust, inimlik ja jumalik ja kaks tahet. Inimlik ja jumalik. Inimese tahe, Jumala tahe. Ja ühel poolt teeb keeruliseks, aga teiselt poolt ütleb meile seda, et, no, et me saame oma moodi tahte ja oma loomuse Jumalasse suunata. Askees ongi just selle enda taht ära lõikamine. Ja siis, et kui Jumalas on nagu kolm tahet on kõik üks, et siis ka meie taha võiks olla see sama. See on niimoodi küll, et kui räägitakse inimese jumalikustumisest, siis räägitakse palju, isad räägivad palju sellisest isiksuse niimoodi kõrgele ja kõrgesse tõstmisest. Ja just siis niimoodi, et me et siis meie loomus, mida isad peavad keha, mida loomuseks peetakse keha ja hinge, et see noh, ei segaks või ei takistaks või nagu isiksuse esile kerkimist. Samas on tahtega. Kas sa tahad öelda midagi tahte kohta? Kuidagi kaasaegses keeles võime öelda niimoodi, et Jumala erinevatel isikutel on justkui nagu noh, oma missioon. Aga mitte niimoodi oma missioon, et see on niimoodi eraldi seisvana, niimoodi klapid peas, vaid nad tegelikult no, teostavad ühte ülesannet. Ülesannet, mis tuleb nende enda seest, oma ühte tahet. Kas on veel midagi küsida? Ma väga vabandan nagu siis segase. Teate, alguses mul oli niimoodi tehtud, et kirjutasin noh, siis ettekande, noh, sellise, noh, sellise vägeva. Noh, ikkagi mida niimoodi ette lugeda, palju võõrsõnu ja niimoodi. Noh, sellise, võrdlesin igasugused erinevaid teoloogi, lääne teoloogi, ida teoloogi, õigus teoloogi enda sees, selline, noh, vägev. Lõpuks siis ikkagi midagi niimoodi. On küsida veel midagi. Jääki pärast, kui me veel ühe ettekande kuulnud.
isiksusest räägib ju veel ka homme Irina. Tema räägib isiksusest isesofrooniteoloogias. Sealt saab veel niimoodi väga sellist huvitavat lisa või mis lisa avamist, isiksuse mõiste avamist. See oli praegu nagu otsa. Kas sa tahtsid usu tunnistuse järgi ka seletada või sa sellest loobusid? Loobusin, jah. No, usu tunnistuses, mis on neljandal sajandil, kujunes välja selline rida selliseid avaldusi, mis siis nagu koondusid kokku. Et kokku võtta nagu meie usu põhialused või põhiolemus nagu. Ja siis usu tunnistuses on tegelikult põhimõtteliselt mida tehakse, seletatakse kolmainsust. Öeldakse, et on isa ja poeg ja püha vaim. Öeldakse, et püha vaim lähtub isast. Räägitakse sellest, et kuidas Kristus maa peale tuli natukene. Räägitakse pisut pühast vaimust ja põhimõtteliselt ja see kõik lõpeb siis sellega, et kuidas see kirikule mõjub. Et ja võib-olla jälle, et mis on oluline, et tegemist selle usutunnistuse näol, mis neljandal sajandil välja kujunas ja niimoodi ära fikseeriti neljandal sajandil lõpuks. Taas on oluline, et see ei ole ühe või kahe inimese selline individuaalne kogemus, vaid see kujunes nagu praktika pealt. Et seda, kuidas inimesed Jumalat nägid ja sinna pole suundusid. Ja siis selle niimoodi ühise pealt. Ja vajadus selle järgi siis oli see, et kogemused olid ju pisut erinevad, eks? Ja kokku pandi siis selline ühine kogemus. See on see, mida me ütleme kiriklik kogemus.